Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh, neˇ chaꞈ chiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ tuˬ maˇ k'oˆ, a naˍ teˇ ceuˬ le le leh naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ 12 g'aˇ ve awˬ meh lehˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ, Peˍtruˆ tehꞈ k'oˆ ve Siˉmonˍ leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ Anˍdrehˍ, Zeˍbeˍdehˇ ve awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Yaˍkoˆ ve awˬ nyi paˍ Yoˇhanˬ, Hpiˇliˇpuˆ leh Baˍhtawˇlaˍmehˇ, Htoˉmaꞈ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ Maꞈhtehˍ, Aˍlaˍhpehˇ ve awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Htanˍdehˇ, Hkaˍnanˍniˆ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw Siˉmonˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hui yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve a shaꞈ awˬ lawn teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui henˇ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A nyi haˉ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ la leh yawˇ kanˉ taˍ te ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ taˍ ve, oˇ yawˇ kanˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ gu na-e ve neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve bon maˍ ve kanˉ te maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ la le k'o, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ hpehꞈ-o law, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ te maˇ hpehꞈ-o. Yawˇ htaꞈ ga tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ la ve, chi pa taw aˬ htoꞈ ma te le k'o, chi Maꞈhtehˍ liꞈ 10 hk'aw lo gaˬ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 1 leh 4, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13 te 19, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 13, 16 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ kanˉ tcuh ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ le, bon chonˇ lonˉ maꞈ poˍ lonˉ mawˇ goˍ Maˍriˍ yawˇ k'oˆ ve, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve yaꞈ kuiˬ aꞈ pa taw, maꞈ bawˆ ve teˇ maˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ shonˇ k'ai puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve shaˍ tiꞈ maˇ te ve, a yeˇ maˇ taˍ ve, yawˇ teˇ g'aˇ pa taw maꞈ teˇ pawˆ bawˆ ve chi maꞈ moˍ hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai puiˉ ve, chi ve awˬ liˇ hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ pa taw hk'a peu-eˬ luˬ puiˉ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ cawˬ ve le, ngaˬ hk'oˆ maˇ taˍ kaꞈ jaw te le lo poˆ k'oˆ ve, ngaˬ teˇ hkeh pa taw haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw lo ve hk'a peu-eˬ kaꞈ kuiˉ peu-eˬ ve k'oˆ ve hk'e le. Chaw teˇ g'aˇ pa taw awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ luˬ k'ai la ve pa taw, leuˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leuˆ yuˬ ve, leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o a yeˇ uiˍ jaˇ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ haˉ maˇ leuˆ. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˬ leh, bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˇ g'a tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ, chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ k'oˆ leh kuˬ piˇ ve. Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Maꞈhtehˍ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve yawˇ hk'aˇ suh laˬ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ kuˬ piˇ leh laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ leh yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve chaw chi, chaw 12 g'aˇ tiˉ maˇ heˆ-o ve. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ awˬ hinˉ g'aˇ, awˬ hinˉ g'aˇ, awˬ hinˉ g'aˇ teˇ nyi teˇ nyi g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ lehˬ chaw 12 g'aˇ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yawˇ leuˆ yuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ, chaw chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aꞈ leuˆ tcuh laˇ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o, daꞈ ve ceh leuˆ ve yoˬ. Maˇ daꞈ k'o maˇ leuˆ, daꞈ ve htaꞈ leuˆ ve yoˬ. Leuˆ gaˇ ve htaꞈ leuˆ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve htaꞈ leuˆ ve yoˬ. Leuˆ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o tiˉ k'o, maˇ leuˆ ve chaw hk'a biˇ cawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ jaˇ ve chaw awˬ ha g'aˇ awˬ hinˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma cawˇ leh, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ yawˇ nyi mawˬ leh yawˇ dawˇ cawˇ ve chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ taw shehˆ taw, shehˆ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e te henˇ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ taw chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ ve chi yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, a ciˉ ciˉ lehˬ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh lehˬ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ ve awˬ ceuˬ awˬ meh yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Lehˬ, Siˉmonˍ meh ve Peˍtruˆ le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ va g'a jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le, nyi ma kaꞈ vaiˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hoˉ hk'e le kaꞈ yawˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Behˇzehˇdaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Behˇzehˇdaˆ venˇ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ Behˇzehˇdaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve ngaˇ ca shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ dawˇ law jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Peˍtruˆ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve. Yawˇ ve awˬ lawn tiˉ k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu k'o k'ai k'o g'a shiˍ tuˬ ve pa taw hk'a peuˬ maˇ k'oˆ. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ Anˍdrehˍ, Anˍdrehˍ 11 g'aˇ chaw awˬ viˉ paˍ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ lehˆ jaˇ leh k'awꞈ hpeˆ tehˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo maˇ chehˇ, naˍ baꞈ nyiˇ chehˇ kuiˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ ve awˬ lawn awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo, 36, Yeˍsuˆ laˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ nyi leh, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh chehˇ ve Anˍdrehˍ chi le. Yeˍsuˆ hpfuhˆ nyi leh yawˇ huiˉ maˬ yawˇ awˬ hk'aˇ suh laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Nawˬ huiˉ maˬ aˬ htoꞈ ma ca ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Raˍbiˆ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo k'ai le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Raˍbiˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, saˍ laꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ca nyi laˇ-oˆ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ k'ai leh yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ hk'e gaˬ peuˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ nyi yawˇ huiˉ maˬ yawˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve awˬ nyi paˍ Anˍdrehˍ yoˬ. Oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˉ lawˉ puiˉ taˍ mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˉ lawˉ puiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve chaw Anˍdrehˍ. Anˍdrehˍ k'oˆ ve chaw a shu le k'o, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh awˬ laꞈ g'awˇ g'aꞈ te chehˇ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ taꞈ pehˇ te chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve Anˍdrehˍ chi kaꞈ bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ jaˇ leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ tawˆ la htaˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ bon maˍ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ na leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hk'aˇ suh g'aꞈ to chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ nyi-oˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ beˆ maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ htaꞈ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ chi Anˍdrehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˍ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo haw law k'oˍ htaꞈ ngaˬ leh bon maˍ tcuh ve k'oˆ ve chi, maˇ shiˍ-a leh maˇ heˆ-aw. Anˍdrehˍ teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ-awˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve kaꞈ mawˬ ve pa taw, yawˇ kaꞈ ngaˇ ca chehˇ ve hk'e le haꞈ yuˬ piˇ leh chehˇ kuiˬ piˇ ve, oˇ ve chaw yawˇ hui awˉ lawˉ peuˇ taˍ haꞈ yuˬ ve teˇ nyi hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a ve yoˬ le. Chi pa taw, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Anˍdrehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ le, Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Behˇzehˇdaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mui hk'awˇ htaꞈ na mui leh na lawˬ paˍ, ngaˬ dawˬ ve kawˆ dawˬ hpehꞈ-aw laˇ, ngaˬ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ hkanˍ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, Yaˍkoˆ Yoˇhanˬ awˬ viˉ awˬ nyi chi ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e Saˍloˍmeˍ meh ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hoꞈ ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh Hpiˇliˇpuˆ, Hpiˇliˇpuˆ k'oˆ ve chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˉ lawˉ teˇ naꞈ mawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpuˆ lehˬ Anˍdrehˍ leh Peˍtruˆ ve chehˇ kuiˬ Behˇzehˇdaˆ venˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpuˆ lehˬ Naˍtaˍneˍlaˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ, yawˇ k'oˆ ve, Moˉseˍ bvuhꞈ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn yawˇ bvuhꞈ taˍ ve hk'e, chaw oˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Yawˇ lehˬ Yoˇsehꞈ ve yaˇ Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi beuꞈ Hpiˇliˇpuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpuˆ kaꞈ oˇ teˇ nyi Anˍdrehˍ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'aw lo Hpiˇliˇpuˆ chi teˇ g'aˇ chaw liꞈ shiˍ leh ka naˉ shawˍ puiˉ jaˇ ceˇ. Chi pa taw chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve, caˇ tuˬ caˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hpu 200 yuˬ leh chaw 5000 g'aˇ caˍ tuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ leh kaꞈ maˇ g'a caˇ taˍ. Laꞈ haˉ dawˇ cheˆ g'a ve, laꞈ haˉ shawˍ nyi g'a ve, peˬ hpyaˇ htoˇ nyaˍ daꞈ jaˇ ve, dawˇ pawˍ puiˉ dawˇ shawˍ puiˉ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ k'oˆ ve. Hpiˇliˇpuˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, Baˍhtawˇlaˍmehˇ. Baˍhtawˇlaˍmehˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw k'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Naˍtaˍneˍlaˆ k'oˆ leh, oˇ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw k'ai ve Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ awˬ hk'aw lo k'o, Baˍhtawˇlaˍmehˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chaw Baˍhtawˇlaˍmehˇ leh Naˍtaˍneˍlaˆ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍ k'oˆ ve lehˬ yaˇ paˍ k'oˆ ve yoˬ. Htawˇlaˍmehˇ k'oˆ ve chaw awˬ meh yoˬ. Htawˇlaˍmehˇ ve yaˇ paˍ a shu le, Naˍtaˍneˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Naˍtaˍneˍlaˆ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 46 leh g'uˇ suhˍ nyi k'o, Naˍtaˍneˍlaˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, ca nyi laˬ-oˬ tehꞈ Hpiˇliˇpuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Naˍtaˍneˍlaˆ yawˇ geh lo laˬ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ lawn chi hk'e k'oˆ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo heˍ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ htaꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naˍtaˍneˍlaˆ lehˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ le tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpuˆ nawˬ htaꞈ maˇ kuˬ sheˍ htaˇ, maˇ nawˆ cehˬ awˬ hawˉ nawˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, Naˍtaˍneˍlaˆ k'oˆ ve Baˍhtawˇlaˍmehˆ leh Naˍtaˍneˍlaˆ chi teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ geh mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve. K'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ Naˍtaˍneˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍtaˍneˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e shiˍ le tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpuˆ nawˬ htaꞈ maˇ kuˬ sheˍ htaˇ kaꞈ maˇ nawˆ cehˬ hawˉ lo nawˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Hpiˇliˇpuˆ teˇ g'aˇ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ, maˇ heˆ, Naˍtaˍneˍlaˆ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve, maˇ nawˆ cehˬ hawˉ lo mui-a ve k'oˆ ve ceh kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve. Chi pa taw Baˍhtawˇlaˍmehˆ k'oˆ ve leh Naˍtaˍneˍlaˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Awˬ nu suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw Maꞈhtehˍ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon tcuhˉ peuˬ teh kuiˬ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo chehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Maꞈhtehˍ htaꞈ kuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ tuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo mui chehˇ ve Maꞈhtehˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ tuˬ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Maꞈhtehˍ kaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ-a htaˇ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Maꞈhtehˍ htaꞈ kuˬ piˇ ve. Chi pa taw Maꞈhtehˍ liꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ g'aw ve teˇ yanˇ, g'aw sha jaˇ leh g'aw mehˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ g'a ve k'oˆ ve chi Maꞈhtehˍ liꞈ htaꞈ g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ nu teˇ g'aˇ k'o, yaˇ ceˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve Htoˉmaꞈ le, maˇ yonˍ puiˉ ve maˇ heˆ. Yonˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a leh vawˆ ciˇ g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ teˇ caˇ caˇ seˇ seˇ shaˆ shaˆ te chehˇ ve Htoˉmaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chi maˇ aˉ naˍ puiˉ ve k'oˆ haˆ yaw haˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ vaiˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve Htoˉmaꞈ awˬ lawn hk'aw kaꞈ g'a mawˬ ve. K'o k'o, k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, Aˍlaˍhpehˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ. Aˍlaˍhpehˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ yawˇ te ve kanˉ awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a leh hk'a biˇ maˇ g'a mawˬ. 10 g'aˇ teˇ g'aˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ, Iˉsaˍkaˍriˍoˆ venˇ hk'aw lo paˇ lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Gaˍliˍlehˇ chaw maˇ heˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ tiˉ paˇ ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ Gaˍliˍlehˇ chaw maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ leuˆ ve chi Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ hpu haꞈ shaˉ paˍ te tcuh ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ dawˇ law taˍ ve Meˍsiˉyaꞈ ve kanˉ maˇ tawˆ la ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˉ caˇ leh teˇ hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ coˇ caˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ. K'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ g'a shiˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve awˬ hk'aw leh, Tanˍdehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Yaˍkoˆ ve yaˇ Tanˍdehˇ tehꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 22, 23 k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 22, 23 yoˬ le. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ maˇ heˆ ve Yuˇdaꞈ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ to ngaˬ hui htaꞈ maw laˇ leh miˬguiˬ yaˇ htaꞈ maˇ maw piˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ maˇ heˆ ve Yuˇdaꞈ k'oˆ ve chi Tanˍdehˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ 12 g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Kaˍnaˍniˆ chaw Siˉmonˍ tehꞈ k'oˆ ve, Siˉmonˍ Zeˍloˆ le. Zeˍloˆ k'oˆ ve chi Zeˍloˆ yaꞈ nyi awˬ co ma hk'aw k'o, မျိုးချစ် ဝန်တာနု စိတ်ဓာတ် ပြင်းပြve Roˉmaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ hpfuhˆ tawˍ daꞈ chehˇ ve, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ htaꞈ hpfuhˆ tawˍ daꞈ leh bawˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Zeˍloˆ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve Siˉmonˍ meh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chaw Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ chaw tiˉ maˇ awˬ ve hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˇ ca paˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˇ ca paˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ chaw htu htu chaˇ chaˇ, shu aꞈ kehˉ peu daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ taˇ maˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ yawˇ le, taˍ maˍ yawˇ yawˇ, htaiˇ chaw k'o ธรรมดา k'oˆ ve laˇ hk'e yawˇ yawˇ ceh hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ pon tcuh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ anˇ tuˬ k'awꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw leh, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ, Roˉmaꞈ a suˉ yaˇ htaꞈ hpfuhˆ tawˍ daꞈ chehˇ ve Siˉmonˍ Zeˍroˆ hk'e ve teˇ hpaˍ, awˬ k'o Roˉmaꞈ a suˉ yaˇ ve awˬ hkawnˍ htaꞈ g'aꞈ shaw chehˇ ve Maꞈhtehˍ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ le, saˍ yaˇ awˬ liˇ maˇ shuˍ daꞈ ve, kanˉ maˇ shuˍ daꞈ ve, hpui leh mehˉ nyi hk'e le cheꞈ daꞈ ngaw ngaw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ hpoˆ leh teˇ kaˬ teˇ kaˬ ceh tiˉ 12 g'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ leh hk'a lehꞈ k'awꞈ tcuh g'a ve k'oˆ ve htaꞈ nyi htaˇ, chi ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, kanˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ caˆ daꞈ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hawˉ lo hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ k'oˆ ve lehˬ, taˍ maˍ yawˇ yawˇ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ hui k'o maˇ cawˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ cawˇ daꞈ g'a ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui chi hk'e te henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi hk'e, chaw chi hk'e teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve le. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui leuˆ yuˬ ve le. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ teh jaˇ ve le. Hk'awꞈ k'ai kaꞈ le, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ tiˉ shiˍ k'ai ve law, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ lonˉ tehˬ tehˬ ve law. Yawˇ ve laꞈ sha hpawˇ awˬ g'aˇ, laꞈ mehˍ hpawˇ awˬ g'aˇ hk'e le hpehꞈ ve law. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ le k'o, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, liꞈ taˇ maˇ cawˬ, awˬ meh bvuhˬ ve chaw maˇ heˆ, paw sha ve chaw maˇ heˆ, jawˇmawˇ hk'eun maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh nyi ma ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ leh oˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chaw chi teˇ hpaˍ chi mehˆ shiˍ nyi mawˬ vuiˇ jaˇ, nyi mawˬ puiˉ jaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ shiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˇ ca ve kanˉ awˬ hk'aw lo Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi hk'aw lo ngaˇ hk'aˬ htaˇ cawˬ, hk'aˬ cawˬ ve le, hk'aˬ hk'e taˇ hpehꞈ tuˬ ve le. Yawˇ hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ loˬ naˉ le, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chaw k'ehˬ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ meuˆ a laˇ k'o, g'uiˬ baˇ hk'aw kanˉ g'a te ve pa taw, yawˇ hui ve a shaꞈ chi awˬ maˇ hkawˇ k'o, a tehˉ g'oˍ hpehˇ nehˇ htoˇ htaˇ lehˬ k'o hk'e naˉ, a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui aˉ hpaꞈ hk'aw htiˇ a ve hk'e le. Yawˇ hui ve a shaꞈ chi awˬ yawˇ hui laꞈ sheh hk'aw yuˬ tiˍ maˇ g'a. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ cawˬ ve ngaˇ ca k'ai a laˇ k'o lehˬ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ te a laˇ k'o, haw loꞈ k'oˍ hpfuhˆ a laˇ k'o, iˉ kaˆ htoꞈ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ neˇ daꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ kuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ chi haꞈ haˉ ve, haꞈ haˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh htaˇ teˇ k'o awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ hpaw e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ chaw liꞈ maˇ shiˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ kaꞈ, haꞈ haˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo bon maˍ g'a ve, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ k'ai leh haꞈ haˉ ve hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Maˇ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Maˇ hkawˇ k'o, miˇ hkehˇ pyaˍ hpoˇ aˬ miˍ g'euˆ aˬ miˍ shiˉ g'euꞈ aꞈ hk'awꞈ laˇ hoˆ a ve pa taw maˇ mawˬ g'a ve hk'e le ve chaw chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw haꞈ haˉ ve, yawˇ hui htaꞈ piˇ a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ tanˇ leh te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ leh leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, oˇ yuˬ puiˉ ve, oˇ k'o nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ngaˇ ca ve haˍ ve g'awˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ hk'aw lo nyi ma g'a dawˇ zuhˬ ve, g'a oˬ yuˬ ve, g'a yeunˇ hkanˍ ve, chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve chaw, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˉ uiˍ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui chaw teˇ hpaˍ chi dawˇ nyi shawˍ nyi puiˉ ve, fuiˍ nyi pehˬ nyi puiˉ ve, dawˇ nyi shawˍ nyi fuiˍ nyi pehˬ nyi puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ngaˇ ca paˍ ne, liꞈ maˇ shiˍ ne, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ne tehꞈ ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ nyi leh k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ leh liꞈ taˇ cawˬ leh bawehˇ g'a leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ a ve chaw ngaˬ hui teˇ hpaˍ, awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ hk'e taw taw ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ aw laˇ. Hk'aˬ hpfuh hpfuh ngaˬ hui nyi mawˬ g'a aw le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ ve pa ve hk'aˬ hk'e te nyi leh ngaˬ hui shiˍ chehˇ aw le. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ hk'e le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ neˇ daꞈ jaˇ ve bon kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ aw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ g'a lawˬ lawˬ ngaˬ hui te haˆ aw laˇ. Bon taˇ maˍ k'oˆ k'o ngaˬ hui maˇ maˍ haˆ. Taˇ k'ai k'oˆ k'o ngaˬ hui maˇ k'ai haˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaw chi teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon taˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaꞈ Peˍtruˆ maˇ chehˇ g'a. Chaw yaˇ hkawˇ g'a na tuˬ laˇ, G'uiˬsha hkawˇ g'a na tuˬ laˇ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve yawˇ hui g'a tcuh ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ haꞈ hanˉ ve hk'aw hk'a dehꞈ te g'a ve chaw hpehꞈ ve ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ-aw laˇ. Ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ g'a-aw laˇ, ngaˬ hui k'oꞈ yuˬ g'a-aw laˇ, ngaˬ hui hkanˍ g'a-aw laˇ haˍ ve aꞈ, sha ve aꞈ kaꞈ hkanˍ g'a-aw laˇ, haˍ ve aꞈ kaꞈ hkanˍ g'a-aw laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ-aw laˇ. Chi ve awˬ chi ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co-e a shu yawˇ awˬ to dawˇ nyi tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, kanˉ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve law k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e ve maˇ cawˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te k'ai maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn chi ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ shehˆ taw teˇ taw lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ lehˬ, kuˬ yuˬ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ ve yoˬ. Tcuh peu ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ ve chi, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui awˬ hk'aw lo 13 taˍ g'aw le, peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ hk'aw pui hk'oˆ taˆ-e ve yoˬ. Yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hui yawˇ geh k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ kuˬ yuˬ leh, chaw chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, yawˇ hui awˬ hk'aw lo yawˇ geh chehˇ tcuh tuˬ, yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tcuh tuˬ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ tuˬ kanˇ paˆ piˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ chaw chi 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a k'o, chaw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ leh leuˆ yuˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ geh teˇ geh chehˇ tuˬ ce, teˇ geh chehˇ tuˬ, yawˇ geh chehˇ tcuh tuˬ, Yeˍsuˆ geh chehˇ tcuh tuˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ paw kuiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ bon maˍ htaˇ, yawˇ a shu g'aꞈ k'oˬ ve, shu a shu caꞈ baˬ ve, haˉ pui baˬ te leh g'a hpaw ve, yawˇ a sheh k'ai piˇ paˍ, yawˇ a kaˍ vaˬ piˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˉ taˍ te htaˇ yawˇ geh chaw maˇ cawˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le, yawˇ geh chehˇ tuˬ loˍ ve, yawˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, yawˇ aˉ tuˬ te ve, yawˇ chaw naˬ gu na-e ve teˇ yanˇ yawˇ geh g'a ga tuˬ ve chaw, yawˇ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve nyi ma htaꞈ shiˍ tuˬ, yawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ kaˇ tuˬ, yawˇ tcuh laˇ ve htaꞈ te tuˬ, awˬ paˇ neˇ lo chehˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ yuˬ ve, peuˬ k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve, yawˇ hui 12 g'aˇ tiˉ maˇ heˆ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo g'a nyi, awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh, caˇ k'awꞈ maˍ toˇ e tcuh sheˍ nyiˇ g'aˇ teˇ ceh teˇ ceh te leh, k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ leuˆ yuˬ ve, yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve, yawˇ leuˆ yuˬ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te maˍ toˇ k'ai ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ le k'o, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ tuˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ piˇ ve ceˇ. Chi pa taw awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ neˇ geh ve chaw mawˬ k'o neˇ htaꞈ yuˬ te-a leh g'aꞈ k'oˬ g'a ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, Yeˍsuˆ geh teˇ geh chehˇ-aw laˇ, yawˇ k'oˆ ve hkawˇ kaˇ-aw laˇ, chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon na nyi tuˬ loˍ la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ tuˬ loˍ ve, yawˇ tcuh laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ loˍ ve, yawˇ piˇ laˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi, Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve hk'e le. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi g'aꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 1 yaꞈ sheh g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi g'aꞈ le. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh, neˇ chaꞈ chiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ tuˬ maˇ k'oˆ, a naˍ teˇ ceuˬ le le leh naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a naˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ gu na-e tuˬ ve kanˇ paˆ, neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ tuˬ ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e ve kanˇ paˆ piˇ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ htiˇ laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ tehꞈ yawˇ meh piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh, teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve တပည့်တော် disciple leh, le, tcuh yaˇ တမန်တော် apostle k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ la ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chaw disciple, Eˍlaˍsaˆ hkawˇ maˍ tiˆ tehˆ k'oˆ ve ce, maˍ tiˆ tehˆ k'oˆ ve chaw henˇ yuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh henˇ yuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ toˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ na leh, Yeˍsuˆ ve a loˍ htaꞈ ca chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ yuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ ceh tiˉ chehˇ, chi ve awˬ tehˬ awˬ na awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ tehꞈ yawˇ meh piˇ ve yoˬ. Apostle, apostolos tehꞈ k'oˆ ve ce, apostolos tehꞈ k'oˆ ve, tcuh peu ve, tcuh peu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve သံတမန်, စေတမန်, tcuh peu piˇ ve, ambassador, သံတမန် hk'a naˉ taˍ a maˆ hk'a shuˍ, ambassador hk'a shuˍ, tcuh peu ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan, yawˇ ve awˬ tan tcuh peu ve, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve leh chi ve tcuh yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ shuˍ. Tcuh yaˇ k'oˆ ve chaw, tcuh yaˇ 12 g'aˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ tcuh yaˇ shawˍ k'o, tcuh yaˇ chaw 13 g'aˇ peuˬ k'o, awˬ kaꞈ awˬ nu ve tcuh yaˇ maˇ cawˬ. Tcuh yaˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ to mawˬ jaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ jaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ jaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ceh tiˉ tcuh yaˇ k'oˆ ve chaw တမန်တော် tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ lehˬ awˬ leh meuˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maw leh yawˇ htaꞈ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ le, yawˇ nyi ma pa kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh yawˇ kaꞈ tcuh yaˇ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ leuˆ yuˬ-a ve chi teˇ hpaˍ k'o chi 12 g'aˇ k'o tcuh yaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ tan, yawˇ maˍ ve bon hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ tuˬ a shaꞈ tanˇ tuˬ awˬ pon yawˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˉ g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ chi shehˆ hk'awꞈ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve bon kanˉ chi ve shehˆ hk'awꞈ gaˬ k'o peuˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ teˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ maw maw gaˬ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ a shu hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ taˍ peuˬ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'o, yawˇ peuˬ-a laˇ k'o peuˬ-e tuˬ ve laˇ. Yawˇ ha iˉ kaˆ tuˬ paˍ htaꞈ k'awꞈ tawˆ cheˆ peuˬ-a leh, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ meuˇ te mehˬ k'ai ve peuˬ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ chi ve 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve, awˬ k'o teˇ g'aˇ luˬ ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ oˇ teˇ g'aˇ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ leh luˬ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 11 g'aˇ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve bon kanˉ chi chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, centrifugal k'oˆ leh, centrifugal tehꞈ k'oˆ ve, ဗဟိုမှခွာ awˬ hkuiˉ awˬ k'aw ji te leh, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh, centrifugal k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Mvuhˇ leh miˬ leh k'ai tuˬ chaw, mvuhˇ leh miˬ leh to leh hk'e te caw leh hk'e te loꞈ-e ve k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ k'o shuˉ ve chi ve k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hkuiˉ te leh hk'e te caw tawˆ-e ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'aˬ hui k'o chi ve tawˆ-e ve. Chi ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˇ hk'a dehꞈ shawˉ piˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, kanˇ paˆ piˇ leh hk'a lehꞈ tcuh piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tcuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ maw maw k'o, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon g'a hkanˍ suh tuˬ ve, yawˇ hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve kanˉ chi maˇ g'a suh k'ai leuˉ leh uiˍ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law ve htaꞈ pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw leuˆ yuˬ ve le? Yawˇ maˇ te g'a leh laˇ, yawˇ maˇ maˍ g'a leh laˇ? Maˇ heˆ. Leuˉ leh uiˍ k'ai tuˬ awˬ pon i ve htaꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ leh, liꞈ 12 g'aˇ te-a leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ yanˇ, 120 g'aˇ k'awꞈ te-a leh, 3000 g'aˇ nyi ma pa leh, 5000 g'aˇ nyi ma pa leh, ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo tawˆ-e ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui policy maˇ heˆ k'o, hkuiˇ shiˍ nyiˉ teˇ shiˍ htaꞈ chaˇ hk'oˆ teh leh hta to te leh dawˆ piˇ-a k'o, pehˇ kaꞈ te pawehˇ ve chaw teˇ hpawˇ tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o, mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ, a yaˇ shiˉ miˇ naˬ k'oˆ tuˬ naˉ le, mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ, hk'a hpawˇ chi hpawˇ pehˇ te tawˆ-e ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ taˍ ve leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo leuˆ yuˬ taˍ ve tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a teˇ chiˉ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhꞈ zuhˆ k'ai tuˬ te taˍ ve yoˬ. Chi ve te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ gaˇ ve lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve ngaˇ ca paˍ hk'e ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te ca paˍ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh tcuh laˇ k'o, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve law k'oˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh te ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ yawˇ te tiˉ maˇ te k'ai, yawˇ maˇ te. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ biˇ la tuˬ chaw a shu htaꞈ te ve le? Chaw yaˇ htaꞈ ceh te tcuh ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ, a shu te tuˬ le? G'uiˬsha maˇ te. Ngaˬ hui chaw yaˇ tiˉ g'a te tuˬ ve. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ G'uiˬsha yawˇ maˇ te. A shu g'a te tuˬ le? Ngaˬ hui chaw yaˇ tiˉ g'a te tuˬ ve. Ngaˬ hui htaꞈ yuˬ leh yawˇ yehˇ chehˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ maˇ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ awˬ pon, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh tcuh ve awˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ tuˉ raˆ naˉ, ngaˬ hui aˉ nyi suhˉ nyi a za ni maˍ htaˇ yaˇ hpehꞈ taˍ ve, a shaꞈ tanˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon a shaꞈ tanˇ leh awˬ yawˇ sheˍ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon hoˉ bon naˬ ve awˬ suhˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ciˍ yaˍ ve fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai sho k'ai leh, bon yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la tcuh taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, caˬ yawˇ teˇ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ ce leh maˇ luˬ k'o, yawˇ lehˬ teˇ yawˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ luˬ k'ai k'o, awˬ cehˬ hpehꞈ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ to luˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon tuꞈ ve hkanˍ ve haꞈ ve g'awˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ hkanˍ yuˬ ve ceh ceh, caˬ yeˬ k'oˆ leh caˬ nu tawˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve chi te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka g'a taˆ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ chi hk'a peu-eˬ g'aꞈ yuˬ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ a shu yawˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ hk'a biˇ veuꞈ deh ve hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve lehˬ, yawˇ ve kanˉ leuˉ leh yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.